Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa at Ecclesiastes, Kapitulo 8, versikulo 15. Ngarod, patyak unay arumbeng agragsak ti tao, mangan, uminom kan aglang ay laeng ti aramiden na iti day ti abiyag. Daytoy ti mabalin na nga aramiden iti baa ti panagtrabaho na, baya ti inted ti Diyos a panagbiag na dito'y lubong. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Talaga gaya maselebraram ti panagkasangay mo, Angie. Uwan tapno mapadasak mo ti maselebraran ti birthday na. Inimbitaram ka di amin na classmates tayo? Katuan, agraman dagiti teachers tayo. Inimbitarak ida. No kasta, adunto ti tao dito'y balayo. Umay kantumot Kaduna, alangan asa anak nga umay, katag best friend ta. Wan, umay ka. Tapno makitam daan ti kan uncle ko abak nang. Jay akin balay, iti kadaklan a balay di tatuktok ti bantay. Wan, ni uncle ko jes istoryaak a super baknang akabsat ni nanang ko. Tantanawak laang day tadakkel a balay di tatuktok ti bantay. Nakapan ka kadiditan? Wan, ken mapanak to, tamapan ko ida imbitaran. Kuna damat anak kabutbutang kanu ti mapan di ta a balay. Apay ko maamabutangak, kat kabagyak mat ida. Sa bagay matkit di Katsapay kumaa, tamaimbitaram ida. Nanang, di na kadikuyugan amapan mangimbitar kada Uncle Usep kan Ante Melinda iji balayda. Ay na, si Kalatan Angie, tanagado ti as-asikaswat dito'y balay. Madantanagan akmat ngamin. Taan niya ko matipagdanagam, kat kabagyam mo't ida. Ibagbagada mo't ngamin anaungat da ka no. Naunget daan no sa bali a tao. Sa anak mo't ngamin ang close kadakwada. Iso nga rod nga imbitaram ida, tapno agbalin kayo a close. Jak pa'y kit di malagipin No kaano day di nauda na panda nagpasyar iji balayda. Ay na, nabayagan day di. Basit ka pa'y idi. Binig, pinakan mo ka din, dagiti aso. Wen ma'am, nalpasan a pinakan ko ida. Apay nga rod, akas lang mabisinda pay laeng. Kastada mo't ma'am, oray kalkalpas da anangan, kayat da manganda manen. Kunak matkan ka, apakanum ida iti husto. Wen mo't ma'am, pinakan ko ida iti husto. Nagado-adog food ti inted ko. Dog food laeng? Anya nga iti kayat yung nga ipakan ko pa'y asabalay, ma'am. Dagita nagado a karne, ijay ref. Ipakan mo kadakwada. Ay ma'am, jak pa'y ngamin nangal daw, kani maluman. Mabalin ka di amangala ak iti sidaak akarne di taref. Apay, saan ka nagbalon? Nagbalon ak ma'am, taisumot ti tungtungan day ta. Ipakpakadak laeng, numabalin ang mga laak iti sidaak akarne. Ay saan? Agruam kamatan. Ipakan mo amin kadagiti aso. Ayun ma'am, no day tati kayat yaw. Pakanam dagiti aso? Jak kayat amabisinanda. Wan ma'am. Ay, unay ka dagito'y nga amo kun ay No adda kinuntes iti kinaimot. Isudan ti champion. Nabanuga ka nagtrabaho. Di mon tumat ngamin kayat ti aglangan. Uray may salaeng nga aldaw. Jak mabali na baybay ang tinegosyo ta. Anya pa'y laaya ti kayat mo. Magatang tamat aminan akayat ta. Adu akwarta, Melinda. Saan ka diya day tamat ti arapaap mo? Wen, ang mabambanog ka una yan. Pasaray ijay pa yan opisinam ti pagturugam. Jak agtalek kadagiti trabahador. Amumeten no awanak. Agtugtugaw dalaeng.
Sayang met, ti maipapasweldo kadakuada. Impay sagana kun ken ni bining ti pangrabyanta. Sakbay anagawid. Nasabat ko ni Bining di ta kalsada. Magmagnagayam nga gawid. Anusan na ti magmagna. Una na siguro asar denga kat itulod ko di balayda. Di mo aramidan ti kasta. Tamaruam. Ay narigat no mayruam. Ugalyan nanton ti dawat adawat. Sana kasumrakin ton bigat. Dituyak lang balay, tagi nanak. Siyak tumat nga rod ti rumwar. Sa dino ti papanam. Mapan kami agmadyong kadagiti aamigak. Nabayagan a plan-planuan mi daytoy nga aramidan. Hey! Hey! Salakay! Ay, di kay la sumardeng ataol-ataol. Sabi nagdadakkel na gito nga aso. Nagrigat ida pagsardengan nga ataol. Adang sa tao. Agun uni mo ti Dolbay. Isumulagayam ataol-ataol na gito nga aso. Ay, inakman kita ang... Ay, asino nga taaya da ito bisita. Naimbaga Pikachu, Nana. Kastamot kan ka, basang. Anya ti masapol mo. Kaya't ko kumakasarita ni Uncle Usep. Kabagyam ka day. Uncle ko amis mo, Nana. Kabsat ni nanang ko. Ay aguray ka. Saan ka pa'y nga umunag Ipakadak pa'y kin ni sir. Sige, Nana. Aguray ka dito irwar. Dadakkel dagiti asaw. Kagatenda ka no ipilit mo ti umunag. Bisita? Asino day ta bisita? Kaanakan nyo ka no umaot, sir. Balasitang. Awan ti amok akaanakak abalasitang. Amangan wag palpalamalaang dayta. Anagpabigbig akaanakak. Aywan anya. Anya tinagan na. Ay, jak moten na damag, sir. Agsubli ka ket papanawam. Jakaya ti sumango iti asino manabisita itanghal dao. Nungay pudno akaanakan nyo, sir. Timbagak titong palam. Aywan, sir. Oh, apayakan la at anagulimak ka, basang. Imbagak laang matimbilin ni sir nga ibagakan ka. Ay, talaga gayam anaungat da. Ay nawan, ikarkarigatak laang tagtrabaho dito Tawan pa iti sabali amabirukak nga among ko. Ngamawan puso, dagito'y abak nang. Pudno gayam ti mangmangag ko nga ibagbaga dagiti tattao, Nana. Ay, aguray ka, basang. Pudno ka di akabagyam ni sir. Wan, Nana. Agkapsat da ka ni nanang ko. Umay ko la ko maida imbitaran iti kasangay ko inton umay alawas. Agkasangay ka? Wan, Nana. Ngam dinak mat kayat apastroken. Awan mo't maaramidak, basang. Tasyak mo't tiungtan ni Sir Usep. Agawid ak nga roden, Nana. No adan tuwayayo. Umay kahit ulat ta iji balay inton kasangay ko. Sa dino ayati balayo, basang. Nagawid ka din, je ko na mabisita. Sir, nagawid analiday. Ay, kaasimot. Kaanakan nyo kanugayam. Anak kanu di kabsat yo ani Perla. Anak ni Perla? Sir, anji kanu tinagan na. Kasangay nagayam. Isu nga umay na kayo imbitaran. At dagaya man anak ni Perla, balasitang. No kasta, pudno akaanakan nyo ni Anjay, sir. Nupudno ti bagbagana. Wen, takabsat ko ni Perla. Ay, sir, apay amarigrigat da, idinto ta nakabakbak nang kayo. Tanagkunaken ka ngagdamag kay ti kasta, ha? Bining? Nagtured ka ngagdamag?
Ay, sorry, sir. May sakala nga babawnan. Katawan ti karbang nga magdamag iti personal abanag kada kami nga amom. Nalawag. Uwan, sir. Nalawag. Ay, pasensya kayon. Sige, sir. Tayo nakdigusan ang dagiti aso. Saan da kanugayam basta-basta sumangulatan kadagiti tattao, nanang? Nagkuna iti dayta. Di katulong da bakit? Diyak to pa'y nakita ka nakasarita ni Uncle Usep. Ay, unay mata ni Manong Usep. Nakais-istrikto ka no, nanang. Kuna ni Nana Bining. Sino anana Bining? Di nakasarita ka katulong da, bakit? Bayam, siyak to ti mapan makisarita kadakwada. Kat gapo tadyak nakasarita ni Uncle Usep. Nilatan Nana Bining ti inimbitarak. Ay, katsapay ko mga rod tama ka umay. Oh, apay adi mo mat kinisayan, dayta ka na. Awan ganas ko amangan. Anya nga awan ganas mo. Agkakaimas dagito'y ginatang ko ataraon. Nagngina dagito'y. Amok. Ngamjak man ammo. Takasla nasuya ako namang mangan kadagito'y amakan. Anya nga rod ti kayat mo. Taagurderak adagos. Kaya't ko makita ni Perla kabsat ko. Ha? Kalukwan? Mapan mo kita anday di akabsat mong agnanaad lang iti kalkalapaw? Nabayagan asan kami ang nagkitkita. O sige, makipagkita ka kunkwana. Kat dawatan na kamanan iti kwarta. Kas takot dagita marigriga tatattao. No addabak nang akabagyanda, gundawayan damutan adumawat iti kwarta. Dakas kadi, no ikakiti kwarta ti kabsat ko. Nagrigrigatam, ipadawat mulaeng. Agpanunot ka man anaimbag. Imay dito'y balay, jay anak na balasitang. Taanyat inaramid na ditoy. Umay na kano imbitaran iti panagkasangay na. Saan ka amapan? Pampanunuta ka mapanak kuma. Taday tagun daway iti panagkita mi manen nga kakabagyan. Sigurado nga ado akakabagyam ti umatindar. Agasem ngay no amin dakat dumawat iti kwartaken ka. Iso asaan ka amapan? Nagkuna nga aglangan ka iton Biyernes. At dangamin atindarak akasangay, ma'am. Kasangay laeng aglangan kan. Ita aklaang mat nga aglangan, ma'am. Palubusan da kadimatan, Asino nga rod ti mangpakan? Mangdigos kan mga sikaso kadagiti aso? Kaanakan ni sir ti ag-birthday, ma'am. Ay awan bibiyang ko. Uray pa'y asino day ta at tao. No saan da ka palubusan? Uray ikatanda ko. Anya? Mas kayat mo pa'y timapanaglang ay ngam ti agtrabaho? Italaang mat amapanak aglang ay, ma'am. Iso apalubusan dakman no saan. Mapanak maki-birthday. Iso asaanak asumrag inton Bernays. Nagturad kan amang ibaga iti kasta? Sige! Mapan kalaeng! Nagadua tao dito'y balayo, Anjay. Nagadugayam ti kakabagyan mi. Ha? Apay, itamlaang nga ammo. Wen ita lang amin makitak ida. Dagijayin dagiti classmates ta. Mapanak man makiistorya kadakwada. Sige, tatulungak ni Nana nga agasikaso. Sige. Nana Bining! Ay, Anjay! Happy birthday, basang! Nasaya atay may kayo. Adda regalukan ka. Agyamanak, Nana. Oray awan latta ko man ti regalo. Tinapatag, nakaumay kayo. Agtal na ka man. Ala, awata mo na ito regalo. Ay na,
Nagragsak lakit din ayaday to inatendarak a birthday party ni Angie. Si kagayam di bagbagadang agtrab-trabaho di tabalay da manong usep. Agkarkaro pa kayo unay kin ni Sir Usep. Ita, mamati ako nga agkabsat kayo. Kasta ka di. Saan ngamin ama nagistorya ni Sir? Iso adya ka mau nga addag ayam kabsat na. Saan na nga istoryaan tamarigriga taklaang mo't akabsat na. Nakalpas ngamin iti panagadal. Idinto tasyak. Nakiasawa akmat adagos. Kasta ka de. Nabayagasan kami ang nagkitkita. Anya nga ron ngay. Kastoy nga ron ti panagbiagpi. Uray man pa'y marigrigat kayo, tanaragsak kayo man. Kun uray pa'y bak ng Sir Usep, tanaladingit tibiyagda nga agasawa. Naladingit ko na. Katuan, dagiti laang nagdadakkel nga aso ti kadkadwada iti dakkel a balayda. Awan pa'y ragsak tibiyagda, tapuro da trabaho. An-anwanda nga iti ado a kwartada. Saan damot ama itugot numatay da? Oh, apay anagawid ka. Nalpas ka din ti trabaho. Agsukat ka, darasem. Taapay. Mapantay jay balay ni ading ko a perla. Mapan ka iti ayandag iti agrigriga tatatao. No naimas sa taraon ti kayat mo. Gumatang ta. Ibagamlaeng no anya ti kayat mo. Wen, pudno analakalaeng ti makagatang iti kayat tataraon. Ngem sa anak anaragsak, Melinda. Anya. Sa anak anaragsak adudwa talaeng agsangsango amangan. Taul lang ti aso ti mangmangigta dito'y dakkel abalayta. Mapan ka lang no kayat mo. Diyak kayat ti sumurot. Saan ka pilitin? Kay kayat ko lang na mapan makisugal akadwak dagiti aamigak. Ngem ti umatendar iti birthday ti marigrigat akabagyam. Italaeng ang makaatendarak iti birthday. Taamin nga aldaw at daakla nga agtrab-trabaho kada Sir Usep. Kasta ka di, Nana Bining? Wen basang. Dinak ngamin kayat apalubusan idi nagpakadaak. Angem kunak ano saan dak apalubusan, ikatendak laengen. No kasta? Awanin subyam at trabaho, Nana. Urayan tinapatag. Naragsakak ngay may dito'y kasangay mo. Ni, ada sumungad ako, Che. Ha, lugan mo't ni Sir Usip dayta. Ni uncle ko abak nang? Uy, ay, madanaganak. Umay naksamot ung tanan dito ay aglamang akanjay. Inak ayaban ni Nanang. Iso tinaskin na sumango ka ni uncle. Nasaya at man ta nakaumay ka manong Usep. Dumanon ka. Kumusta ka, ading ko? Kastoy, agrigrigat latta. Arakupan ka man, ading ko. Ay na, saan ka lumaklakay manong? Gagangay, tananam ay tibiyag mo. Saan nakas kanya? Ayan na jay kaanakak ngagkasangay. Taited ko man da ito'y regalo ken kwa na. Ala, umay ka. Tapno agkita kayon, manong. At daket ni Bining babaunen mi ditoy. Agsango kami man nga ginom. Tadabalon ko a red wine. Aglang ay, agragsak ka iti dayti abiyag, gapo taadaan ka. Ngem naragragsak ti biyag mo no ti kinabaknang mo, kat iparanod mo kadagiti agkasapulan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.